Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ҫак кунсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ ҫумӗнчи канашлӑва хутшӑнчӗ. Унта Михаил Бабич ҫурт-йӗр тӑвассине чарса тӑракан йывӑрлӑхсене пӗтермелли майсене сӳтсе явмаллине палӑртрӗ. Чи малтанах хаклӑ мар ҫурт-йӗр тӑвассине мала хумалла. Ипотека кредичӗсем парассине сармалла. Ҫурт-йӗр тума ирӗк паракан документсене илессине ҫӑмӑллатмалла. Паян регионсене Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр программӑпа ытларах ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Унта хутшӑнакан компанисем инженери сечӗсене тунӑшӑн компенсаци илееҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи регионӗсенче 25 миллион тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. 210 пин тӑваткал метрӗ Чӑваш Енре. Хваттер ыйтӑвне малашне Раҫҫейре пурӑнакан миллион ҫемье татса пама пултарӗ. Раҫҫей Правительстви ипотекӑн чи пӗчӗк виҫине палӑртнӑ, вӑл 12 процентран иртмелле мар. Ку хыпара пӗлсенех икӗ эрне хушшинче кредит илекенсен йышӗ пысӑкланнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн строительство тата пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Михаил Мень ҫак йышӑнӑва мӗнле майпа ҫирӗплетни ҫинче уйрӑммӑн чарӑнса тӑчӗ. Ун валли бюджетра 20 миллиард тенкӗ тупмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ хваттер туянакансен туллин ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курма май пур. Атӑлҫире пӗлтӗр 350 миллиард тенкӗлӗх ипотека илнӗ. Эконом-класлӑ ҫурт-йӗре 20% ытларах кӗртсе 2018 ҫулччен пӗр тӑваткал метр хакне палӑрмаллах чакарасшӑн. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатакансем 15 ҫулта пӗрре ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курӗҫ. 2020 ҫулччен вӗсен йышӗ 60 процентран иртмелле. Уйрӑм категори ҫыннисене, ҫав шутра ҫамрӑк ҫемьесене, пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен, Оренбург, Киров, Саратов облаҫӗсем пуринчен малтан пынине те палӑртрӗҫ. Пӗр ҫын пуҫне кӗртекен тӑваткал метр лаптӑкӗпе те Чӑваш Ен, Пенза облаҫӗ, Пушкӑрт Республики лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Раҫҫей Патшалӑх Думи тата Правительстви 2015-мӗш ҫулччен ӗҫленӗ ҫурт-йӗр программӑна 2020-мӗш ҫулччен тӑсма палӑртнине пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк ҫемьесене Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсене патшалӑх енчен май килнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хальхи вӑхӑтра ВНИИР тата Бреслер предприятисенче. Унти производствӑпа паллашать, ӗҫлекенсемпе тӗл пулать. Кун пирки ҫӗнӗ хыпарсен каҫхи кӑларӑмӗнче каласа парӑпӑр. Шупашкара йывӑр тиевлӗ транспорт кӗреймӗ. Паянтан хулана килнӗ кашни автомашинӑна виҫӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗр хавшакланать. Ҫавӑнпа та ҫуркунне ӑна йывӑр тиевлӗ машинӑсенчен кантармалла. Ҫурхи шыва пула ҫул тата хытӑрах аманма пултарать. Шупашкара кӗмелли пилӗк постра виҫев тата асӑрхаттару хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫак йӗркене пассажир, апат-ҫимӗҫ, почта, эмел препарачӗсем, топливо тата ытти транспорт кӑна пӑхӑнмӗ. Шупашкарӑн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ертӳлӗхӗн ертӳҫи Олег Белов пӗлтернӗ тӑрӑх, пилӗк тоннӑран йывӑртарах транспортӑн хулана кӗрес тесен укҫа тӳлемелле. Йӗркене пӑхӑнманнисене штрафлаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак йӗркене пӑхӑнманнисенчен тата пысӑк тиевлӗ транспорта хулана кӗме ирӗк ыйтнисенчен 8 миллион тенкӗ шыраса илнӗ. Ҫак укҫа хулари ҫул-йӗр фондне кайнӑ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов. 2013 ҫулта пирус туртасси граждансен сывлӑхне витӗм кӳни саккун йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, сывлӑх сыхлавӗн специалисчӗсем икӗ ҫулти пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енре пирус туртасси чакнӑ-и? Пирӗн тепӗр сюжетран пӗлме пултаратӑр. Ҫавра сӗтелре саккуна йышӑннӑ хыҫҫӑнхи ӗҫсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министерствин специалисчӗ Елена Наумова пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра халӑха пирус сиенӗ пирки информаципе туллинех тивӗҫтернӗ. Вӗсен пациентсене пирус сиенӗ пирки каламалла, сывалас тесен туртма пӑрахма сӗнмелле. Ҫавӑн пекех туртма юраманни пирки ятарлӑ ӳкерчӗксем, плакатсем кӑларнӑ. Вӗсене предприятисемпе организацисенче ҫыпӑҫтарнӑ. Телекуравпа радио, хаҫат кӑларӑмӗсенче пирусӑн сиенӗ пирки тӑтӑшах каласа тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче пирус туртассине пӗтӗмӗшле илсен 5% ытла чакарнӑ. Ҫавӑн пекех юлашки ҫулсенче чӗре чирӗсемпе туберкулезпа нушаланакансем те сахалланнӑ. Ҫакна социаллӑ ыйтӑмсем ирттерсе палӑртнӑ. Роспотребнадзор управленийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Елена Прокопьева пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра 2014 ҫулта саккуна пӑсакансем 89-ӑн пулнӑ. Штраф калӑпӑшӗ пӗтӗмӗшле 750 пин тенкӗ ытларах пулнӑ. Кӑҫал икӗ уйӑхра 41 административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, 380 пине яхӑн штраф ҫырса панӑ. Ну, эп хам ялта пурӑннӑ май, вот ялта ҫынсем чӑнахах кунта калама пултараҫ, нумайтарах туртаҫ тесе. Нумайтарах туртма пултараҫ, кам тахҫанах ӗлӗкрех туртма, ну, ҫамрӑксем уже кӑштах сахалтарах туртма пуҫларӗҫ. Пирӗн пӗчӗк урамра вунӑ арҫын пурӑнать. Вунӑ арҫынтан вот тӑватӑ арҫын пач та туртмасть. Виҫӗ арҫын ҫак юлашки 3 ҫул хушшинче туртма пӑрахрӗҫ. Ҫавӑнпа та закон ӗҫлет тесе шутлатӑп. Сывлӑх шайӗ тухтӑрсенчен мар, ытларах хамӑртан килет. Пирус туртма юраманнине пропагандӑлакан ҫыннӑн ыттисене те тӗслӗх кӑтартмалла. Медицина, спорт, культура тытӑмӗнче тата влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен пирус туртмалла мар, пӗтӗмлетрӗҫ ҫавра сӗтелре. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫав кунах вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Унччен Чӑваш Енре Единая Россия партин праймерисӗ иртӗ. Унӑн йӗркипе пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗнӗлӗх пур. Праймериз парти ӑшӗнчи суйлав иртӗ. Унта 18 ҫул тултарнӑ кашни ҫынах хӑйӗн кандидатурине тӑратма пултарать. Вӑл партие кӗмен пулсан та уншӑн ал пусма пултаракан 10 ҫын пур пулсан вӑл суйлав кандидачӗ пулса тӑрӗ. Пирӗн патра суйлав икӗ вариантпа иртӗ. Пӗрремӗшпе килӗшӳллӗн унта кашни ҫынах хутшӑнаять. Вӑл Шупашкарта ҫеҫ пулӗ, тепри муниципалитетсенче пулӗ. Унта партин членӗсем ҫеҫ кандидатсене суйлӗҫ. Хӑйсен кандидатурине тӑратас текенсен ыйту хучӗсене акан виҫҫӗмӗшӗччен ҫырса памалла. Шупашкарти суйлава хутшӑнас текенсен регион исполкомне, муниципалитетра хутшӑнас текенсен вара вырӑнти исполкома заявлени ҫырмалла. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкарта праймериза пӗтӗмлетӗҫ. Вӗсен кандидатурисене авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнчи суйлавра тӑратӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Пӗлтӗр Раҫҫейре Daewoo Nexia, Hyundai Solaris, Toyota RAV, улттӑмӗш модельлӗ Mazda, Chevrolet Lachetti автомобильсене вӑрӑсем ытларах хапсӑннӑ. Ҫакна статистика ҫирӗплетет. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре ҫын транспортне вӑрлакан пӗр ушкӑна тытса чарнӑ. Тӑватӑ ҫамрӑк автомобилист вӑрлас енӗпе ӑсталӑха самай туптама ӗлкӗрнӗ. Вӗсен тӗлӗшпе 12 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Автомобиль салонӗнчи машинӑсене куҫ хывнӑ ҫак ушкӑн. Ҫамрӑксене ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем алӑран тытнӑ. Водитель тарма та хӑтланнӑ. Унӑн машининче урапасем, автомагнитола, колонкӑсем тата ытти япала выртнӑ. Ку пурлӑха вӑл юлташӗсемпе пӗрле Пирогов тата Чернышевский урамӗсенчи автомашинӑсенче ҫаратнӑ. Ҫӗрле транспорт кӗленчине ҫӗмӗрсе салонри пурлӑха йӑкӑртнӑ. Регистратор, радар тата ытти хатӗре те самантрах ҫӑлса кӑларнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсем малалла пыраҫҫӗ-ха. Хӗллехи ыйхӑран вӑранма психологсем чупма, йӑрӑ хусканусем тума хистеҫҫӗ. Хӗрарӑмсене вара вӗсем тӗрӗ тӗрлеме сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне нерв системи те ҫирӗп пулать, ӑсталӑх та аталанать теҫҫӗ. Республикӑри тӗрӗҫсен конкурсне хутшӑнакансем ҫак сӑмахсене ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Республикӑри культура тата халӑх пултарулӑхӗн керменӗнче ачасене тӗрӗ тӗрлеме вӗрентекен ӑстасем ҫак чун киленӗҫӗпе туслисем ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Енре 23 районтан пухӑннӑ вӗсем. Ӑмӑртӑва килнисем иккӗмӗш хут пурте пӗрле пухӑнаҫҫӗ. Илемлӗ чӑваш эрешӗсемпе капӑрлатнӑ тумтир ҫӗлекенсем йышлӑ. Йӗркелӳҫӗсен тӗп тӗллевӗ – чӑваш тӗррипе паллаштарасси. Кашни паллӑн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур-ҫке. Хальхи вӑхӑтри хӗрарӑмсене, вӗсен ачисене ҫак чун киленӗҫӗпе кӑсӑклантарасси. Паянхи конкурс пирӗн вӑл иккӗмӗш хутчен иртет. Республика шайӗпе иртекен конкурс Ҫӗрпен тӗрӗ тӗнчи. Апла пулсан ҫак конкурсра руководительсем, кружоксемпе студисен ертӳҫисем ӑмӑртаҫҫӗ паян ҫак конкурсра. Республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен, тӗрлӗ районсенчен, тӗрлӗ хуласенчен килнӗ вӗсем. Пурӗ 23 руководитель хутшӑнать пирӗн конкурсра. Конкурс икӗ этапран тытӑнса тӑрать. Пӗрремӗш этапӗ вӑл килте хатӗрлесе килнӗ ӗҫсем вӗсем. Галина Тимофеева вӗрентекен пулса ӗҫлет. Вӑл ятарласа чӑваш кӗпине ҫӗленӗ, ӑна хӑй тӗллӗн илемлетнӗ. Чӑваш халӑх тӗррипе эпӗ 2008-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп. Хам ӗҫленипе пӗрле шкулти ачасене те вӗрентетӗп. Ҫак чӑваш халӑх тӗррине вӗренме чӑваш мастерӗсем, ӑстаҫисем пулӑшаҫҫӗ. Надежда Кузнецова, Евгений Каланжачева. Кашни ҫул республикӑри халӑх ҫуртне килсе ҫӗнӗ мелсене вӗренетпӗр. Шкул ачисемпе ӗҫленӗ ӗҫсене кӑтартусенче хутшӑнатпӑр. Иккӗмӗш тапхӑрта 5 сехетре ӑстасен тӗслӗхе панӑ эскиз тӑрӑх эреш хатӗрлемелле пулчӗ. Шупашкарти ача-пӑча культура керменӗнчи Ольга Волкова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Николай Яковлев, Республика. Ҫу пуҫламӑшӗнче Шупашкар юрлать хор фестивалӗ иртӗ. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пысӑк калӑпӑшлӑ проекта хутшӑнакансене суйлӗҫ. Унта ӳнер, вӑтам пӗлӳ паракан шкулсен, аслӑ тата вӑтам пӗлӳ паракан вӗренӳ учрежденийӗсен, пултарулӑх ҫурчӗсен тата керменӗсен, халӑх пултарулӑх ҫурчӗсен хор ушкӑнӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен тӗрлӗ жанрлӑ, ҫав шутрах патриотизм тематикӑллӑ 3-5 юрӑ шӑрантармалла пулӗ. Ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ӑсталӑх класӗсем ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Гала-концерт ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра иртӗ. Вӑл 12 сехетре пуҫланӗ. Сцена ҫине чи лайӑх хор ушкӑнӗсем тухӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх фестивале пилӗкҫӗре яхӑн хор ушкӑнӗ хутшӑнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче ҫӗнӗлӗх. Артистсем литературӑпа музыка тӗпелне йыхӑраҫҫӗ. Кунта романссем пикеленме чӗнеҫҫӗ. «Романс ӗнер, паян тата ялан» ятлӑ литературӑпа музыка тӗпелӗ кашнинчех кӑсӑклӑ программа хатӗрлет. Пуш уйӑхӗнче акӑ виҫҫӗмӗш хут юрату ҫинчен илемлӗ хайлавсем шӑранаҫҫӗ. Артистсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫакӑн пек йӗркепе ӗҫлеме питӗ интереслӗ, мӗншӗн тесен куракансем сцена патӗнчех лараҫҫӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем композицисен тӗп шухӑшӗпе кӑмӑл-сипетне татах та ҫывӑхрах туяҫҫӗ. Пирӗн музыка лекторийӗнчи артистсем питӗ чаплӑ чӑваш артистсем Маргарита Финогентова, Юра Катков, Юра Волков, Юлия, ой, Динара Юнисова унта хутшӑнаҫҫӗ. Кашнинчех халӑх питӗ кӑмӑллӑ юлать. Халӑх питӗ тӗрлӗрен вӗт. Пӗрисем эстрада юратаҫҫӗ, теприсем классикӑллӑ музыкӑна килӗштереҫҫӗ. Ҫавӑнпа Шупашкарта пулмалла тӗрлӗрен музыка янрамалла. Эп шутлап, тӗрлӗрен ӑрури ҫынсене те тӗрлӗрен музыка кирлӗ. Юрӑ каҫӗнче палӑк композиторсемпе поэтсен хайланӑ «Пӗрре ҫеҫ», «Юнра ҫунать вутлӑ кӑмӑл», «Шӑпчӑк» тата ытти авалхи, хальхи вырӑс романсӗсем шӑранчӗҫ. Кунта ҫамрӑксем те, аслӑрах ҫулхисем те классика музыкипе киленме килнӗ. Пире питӗ килӗшрӗ. Мӗнле лайӑх вылярӗҫ вӗсем ҫав тери. Хитре, пӑхма та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Только раз холодный зимний вечер мне так хочется любить. Ака уйӑхӗнче вара куракансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫӗнтерӗве халалланӑ концертсене килме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.